Sabi ko po nandin, yung Holy Tuesdays always look at as a very sad day. Uling nung ninureng kaluguran, akit tamo ila paretang minunang ginawang may tinabili ng harapin po. Judas, who betrayed Jesus. Kaya rin na po ni eksenang iti baluta naman, mintala keng Sanhedrin, kita nga nala, nung nano'ng ibera kayo, nung sakalang iturunan, nung nukarin niya Jesus, Peter, nga napin po sasabi, denied Jesus 3 times, nga tiyupuking hardin na ning pathyo na ning balena, aning Pilato, aning mata sa sacerdote, diningad ne pong makatatlong beses si Jesus, nga napin deng misa naliwa, katamo isipan that this day is a very sad day for Jesus. Uling deng kayang friends, supposed to be close friends, bandang tauli pala, deni pa rin maging reason sangkan nung bakit mga palyaring aniting eksena nga na po. Pero atin niya po masanting papakit kay katamo. Ngeni, mi paligayani ing anak na ning tao at kapamilatana, mi paligayan niya in Diyos. Nanong makaligaya? Makaligayang ibitray da ka? Makaligaya ba itang sabihan, i-deny na kaning meto nga tao? Makaligaya ba itang mangon sumisyon ka kimbye? Makaligaya ba itang daranop ka, huling alaka yung pera? Makaligaya ba nang potan lapita na kaning anak mo, manyawad yung pamayad na king eskwela, alakang IBA? Makaligaya ba itang potang ating kanlapita na tao, sayang singka potang kay gulutan ako, uling naburin damdaman ng sasabyan mo, uling feeling na king sarili na pati ako pakiabi-abi mo king bayat na ning daranasan mo king biyeng harapin po. Anong makaligaya king Ginoo? Na akit tamo kaya may basang ebanghelyo. It is not the denial of Peter. It is not the betrayal of Judas nga napin po. Yung makaligaya is ikwana ng gewa itang pagawa na kaya ng Diyos. Bala mo sabihan na it's about time that itang egan-nagan burina ng Diyos completely mapulfill nala. Uting makaligaya nga na po. Then siguro sabi natin, sangkanla, bangka nito, itang fulfillment of itang promises of God para kayo, maganap. Itang kayang kapangakuan kin Diyos, lubos na ng aganap, mewari na po. Bala mo kaya katamo, potang ating tamong gawan kimbye, dakila ready. Dining awan ng tamo, karanasan na masakit at maplas, pero ating kamburing maganap, ngarapin po. Potamburi mong maganap ite, kaya pamibiyebye mo nang kaya ngarapin, mababiyasa kang maging mapibabata, mababiyasa kang maging sakripisyo, ngayari. Kaya pong ibanghelyo tamo, pepakit ng konkretong Jesus kaya katamo, alayang aliwang misyon kimbye. Nuni ing ganapana ing kaburyanan ng higpa, makasadyayan ay pong mate. At nung akit tamo din rin pe mga wada rin taong makapaligid karela, metong landaki na nitang fulfillment na nitang dapat ng malyari kimbye. Anyapin po tapong maranas tamo, kareting dakal, magsubok kimbye na ning metong nga tao. Palo mo keng sarili mo na, itang kaganapan na buri mong gawan. Itang kapagnasan mo keng biye mo. Itang kayaw sana ng Diyos keng kekampami bebye. Eko po isipan din as sumbagal. Isipan nyo la as dake na nita. Bantam lalong matibe. Ingke kayong lalawin. Mas matibe yung isipan yung kayawsan na ng Diyos para kaya kayo. Malino, sabyan na po ng Ebanghelyo, paligaya na ng ipa. Nanong makaligaya ka rin, itapong genap na, lubusan, yung kaburyanan ng ipa. Alayang gilutan, alayang pepayalyan, ngarapin po, doon ito paran yan tune. Kimbye, uning agkatanan ng Diyos kaya katamo. Panahon ng malyaldo, ganapan tamong tune, adwanan ng Diyos kaya katamo. Andiyan pong masakit. Ngarapin sasabi, andiyan masakit. Sabi ko, pimpo ka rin ka na akong parokyano. Panahon niti na mapagal. Panahon niti na makaranop ngarapin po. Panahon niti na panamdaman taming masakit. Masakit ka sa akong keng kakalakad. Maranop ka, uling keng kabanan ng posisyon. Malisangan ka, uling kayagtuan na yaldo. Alas 3, mag-veneration of the cross kang harapin po. Pero diningan masakit na rin lawen niya pimpumtalana.
is our Easter story, our Easter salvation. Ngarapin po, uting kaganapan ni sablang masakit kimbye, uting kaganapan ni sablang makapagal kimbye.